Gagauzsun, lafet gagauzça yarışması geçti artık, ama tarayıcıları hepsini savaştık teklif etmää studiyamıza da lafetmää bu yarışmak için, çünkü gagauz dilindä konuşmak, lafetmäk bizä deyni çok önemli. Halis evlatboylarımızda bizim ana dilimizi geliştirmesi hem dä uşakların aazlarından ötmesi çok gözäl bir şey. Bizdä şindi son tarayıcılar, ama ikinci eri alan tarayıcılar geldilär Kongaz küüyündän, Todur Zanet liţeyindän. Bir küçük üürenicimiz var, bir ana var, bir dä önderici. Bizimnän birliktä Mariya Çebanova, liţeyin müdürü. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Bizdä taa Georgiy Lefter, o da liţeydä ikinci klasın üürenicisi. Georgiy aldı pay bu videoda, angısını büün siiredecez. Sabaa hayır olsun, Grişa. Sabaa hayır olsun. Hem dä anası Marina Lefter. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Selemneeriz sizi Kongaz küüyündän bizim studiyamızda. Gözäl konuşmayı başlayacez alem ondan. Gagauzsun, lafet gagauzça. Bu yarışmaya katıldınız büük havezlän. Vardı pek çok katılan, ama ikinci erä çıktınız. Bununnan da sizi kutlêêrız. Saa olun. Acaba ne getirdi sizä bu taramayı, nicä düşünersiniz? Sevindi hepsi, uşaklar da, analar, bobalar da, üüredicilär dä. Biz düşünmäzdik pay almaa nesoy er. Biz düşünärdik ki katılalım da gösteräbilelim bizim uşakların vergisini, sevdayı bu bizim ana dilimizä, angı uurda onnar lafedäbilerlär. Onun için bizim videorolimizä katıldı çok üürenici, küçük klaslardan. Taa çok biz aldık üürenici birinci, ikinci hem üçüncü klaslardan. Neçinki onnar büüdüünän, beşinci klasa geçtiynän, biraz taa büüdüünän, serbest küüdä lafederlär ana dilimizdä. Onun için istedik göstermää, ani uşak başçalarından da uşaklar gelerlär, taa bitki yıllar, taa islää hazır bu uurda, analara, bobalara da düştü birazçık iş, zerä evdä dä lääzım oldu bişeylär göstermää, çıkarmaa. Sevineriz, ani analar, bobalar başladılar annamaa, ani dilimiz bulunêr ölä uurda, ani onnar katılmasalar, biz bölä üüsek uurlara dilimizi korumak uurunda getirämeyecez kendi başımıza. Sade uşak başçaları deyecez, okullar. Onun için teklif ederiz herzaman, nezaman yakışêr, toplantılarda, meropriyatiyalarda, klastan dışarı olaylarda, ani analar, bobalar lafetsinnär gagauz dilindä. Hazırlêêrız onnarın yardımınnan çok işlär, meropriyatiyalar, ani olêr okulumuzda. Diil sade bu uurda, ama başka meropriyatiyalar, deyecez, yarmarkalar mı, nesoy da yortulara, Eni yılda mı, anaları kutlama günündä mi, gülüş günündä mi, bu günnerä dä katêrız uşakları diil sade büük klaslardan, ama küçücüktän taa. Onun için bu rolimiz dä, katılmamız bu konkursa da, düşündük, ani taa ii olacek, açan küçücüklär pay alaceklar da göstereceklär uurunu, becermeklerini gagauz dilimizdä. Onun için şükür ederiz, ani işitti bizi analar da, uşaklar da büük havezlän pay aldılar. Biz şindi bakacez videoroli, görelim, ne için laf gider, nesoy uşacıklar gözäl lafederlär gagauzça dilindä Kongaz küüyündä. Nedän sora konuşmamıza geçecez. Gagauziya benim vatanım, sevgili. Biz kimiz, kızım? Biz gagauzuz, mali. E, ne lääzım yapmaa, ani kalmaa gelecektä dä? Lääzım korumaa dilimizi. Lafederim gagauzça. Kim dedi, ani gagauzlar atılêrlar dilindän? Bän bilerim, var laflar, ani öterlär derindän. Bu laflar diil bir aya, bir günä hem bir yıla. Eveldän hep bu dildä lafedärdi dedelär. Benim halkıma deyni büünkü gündä en paalı Gagauziya, Moldova, Vatanımızın bayraa, usluluk, dostluk, dilimiz, adetlerimiz, kısmet hem bereket, kulturamızın ilerlemesi. Yaşamaa isteeriz birliktä, düündä olmaa şenniktä, görmää gökün üzünü, imää tatlı üzümü, olmaa yıl-yıldan zengin, gençlär gezsinnär girgin, bayraamız çalkalansın, gagauzlar yaşasın, gagauz dilimiz dä kaybelmesin. Sän dä lafet gagauzça. Bän gagauz, lafederim gagauzça. Paalı Bucak vatanım, sana yakındır canım. Gözäl sendä meyvalar, var sendä çok kafadar. Paalı Bucak vatanım, gözäl senin baaların, olmuş üzümnär sarkêr, baalar altın yapêr. Çok cömertsin sän, Bucak, topraan senin pek sıcak. Hepsicini ısıdêr, doyurêr hem dä sulêêr. Ah, Bucak vatanımız, anamız hem bobamız, sana baalı canımız, sensiz soluyamêêrız, paalı Bucak vatanımız. Bän gagauz halkın bir kızıyım. Benim ana dilim gagauz dili. Bän pek severim ana dilimi, zerä o gözäl, sesli, ötkün. Dostlar, gagauzsunuz, lafedin gagauzça. Seläm, bän Statova Margarita. Bän üürenerim birinci B klasta. Gagauz dili benim ana dilim. Bän isteerim lafetmää gagauzça. Sän dä lafet gagauzça. Sän lafedersin mi gagauz dilindä? Bän lafederim gagauzça. Lafet gagauz dilindä. Yaşarmışlar bir vakıt däduylan babu. Dädu bir gün teklif etmiş babuya: "Pişir, babu, bana bir küçük ekmecik. Ruslar ona kolobok deerlär. Bän pek beendim bu lafı. Nedän pişireyim, ya açan bir dä püskää un yok?" "Brak, babu, seni hep üüretmää lääzım. O kadaradan bulamaycan istediinän." Uşaklar, lafedin, annadın masal gagauz dilindä. Biz lafederiz gagauzça. Lafet ana dilindä. Lafedin ana dilindä. Çalın ana dilindä. Annadın ana dilindä. Okuyun ana dilindä. Sevin, kullanın, sayın, koruyun ana dilini. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Ne gözäl rolikin sonunda da yazmışsınız üüredicilär hem üürenicilär Todur Zanet liţeyindän sevgiylän ana dilinä. Ana dilin gözäl ötmesini uşakların sözlerindä gördük. Başka-başka erlerdä çıkarılmışlar. Grişayı da gördük. Bilmeerim, neredä çıkarmışsınız. Şindi Grişa alem taa kendisi söleyecek, ölä mi? Gördük, pala yanında durêr, hem dä soba aarında durêr, önündä dä donaklı sofra. Neredä Grişayı çıkardınız? Evdä. Sizdä evdä? Evdä. Nesoy şiiri annattın? Bän annattım şiiri. Angısını? Ana dili için? Ana dili için. Sän şindi bizä annadacan mı onu? Annadacam. Buyur. Benim halkıma deyni büünkü gündä en paalı Gagauziya, Moldova, vatanımızın bayraa, usluluk, dostluk, dilimiz, adetlerimiz, kısmet hem bereket, kulturamızın ilerlemesi. Yaşamaa isteeriz birliktä, düündä olmaa şenniktä, görmää gökün üzünü, imää tatlı üzümü, olmaa yıl-yıldan zengin, gençlär gezsinnär girgin, bayraamız çalkalansın, gagauzlar yaşasın, gagauz dilimiz dä kaybelmesin, sän dä lafet gagauzça. Saa ol. Bän dä lafedecäm gagauzça. Şindi konuşmamızı da gagauzça ilerlederiz. Aktör gibi oldun bu videoda. Ölä mi, Grişa? Beendin mi? Beendim. Kalpaa da bulmuşsunuz, gagauz kalpaanı, bir küçük gagauzçu gördük. Marina alem, siz taa dolduracanız cuvabı. Bän annadım, öncä birazcık lafettik Mariya Dmitrievnaylan. Siz, herbir ana çıkardı kendi uşaklarını o köşelerdän, neredä saydılar taa saygılı, taa uygun, ölä mi? Evinizdä çıkardınız, bu ideya kimindi? Biz evdä çıkardık. Grişa hastaydı o zaman, okulda, biz evdäydi. Üüredici bizä aradı. Sordu, çıkarabilelim biz o şiiri. Grişa bir gündä üürendi, çıkardık video evdä kendimiz. Gözäl olmuş. Aslıdan mı gagauzça evdä lafedersiniz uşaklarınızlan? Biz lafederiz, her kerä lafederiz evdä uşaklarlan gagauzça, aylemizdä. Biz küçüktän, bizi ölä üürettilär. Ana-boba evindän çekiler. Ana-boba evindän biz büüdük. Bizimnän hep gagauzça lafettilär. Şindi dä biz kendi çocuklarımızı üürederiz gagauzça. Ana dili, bizim ana dilimiz ilerlesin. Şindi çocuklarımız da lafetsin hep gagauzça. Biz Grişaylan programaya kadar da lafettik. Bu duyulêr, ani diil sade uşak üürensin şiiri ezbere da annatsın, ama bunun sözündä gagauzça lafetmesi. Bak, nelär dä sordum, ayın açık annattı hem dä söledi. Grişa, evdä lafedersiniz gagauzça kiminnän? Biz evdä lafederiz gagauzça anamlan, bobaylan, benim küçük kardaşımnan. Biz hepsimiz ayledä lafederiz gagauzça. İ dostlarınnan? Dostlarımnan da biz lafederiz gagauzça. Sokakça, ölä mi? İ okulda? Okulda biz gagauz dilindä biz lafederiz. Açan lafederiz aralıkta gagauzça. İ okulda neyä üürederlär gagauz derslerindä? Gagauz derslerindä bizi okulda üürederlär dooru yazmaa gagauz dilindä, annatmaa şiir, annatmaa tekstleri, dooru yazmaa, üüreneriz kuralları. Gözäl, bu duyulêr. Mariya Dmitrievna, gördük, ani başka-başka erlerdä çıkarılı herbir videonun paycıızı. Video olmuş ölä doluşuklu. Hem dä uşaklar türlü-türlü boylardan, taa küçücüklär var, birazcık taa büüklär var. Herkezin dä sözün sonunda "Lafet gagauzça" bir çaarış gider. Bu takım ideya da neredä çıkarıldı hepsi bu videolar? Kim onnarı çıkardı? İdeya da ölä, ani, nicä deeriz, küçük uşaan aazından olarmış, tamamnanarmış hepsi istediklär. Ani en küçükleri bizim liţeyimizdän katmaa bu, dooru bu konkursa, ama dooru, ani fikir, en öz fikir dä olsun bir çaarış, bir teklif, bir danışmak büünä, küçüünä, ani lafet benim gibi gagauzça, o gözäl, o pak, şıralı, cömert bir dilimiz, angısında biz lääzım hem dä borçluyuz lafedelim, hem dä yaşayalım onunnan birliktä, bir erdä. Videoları çıkardı kim? Videoları var analar, bobalar neredä çıkardılar, neredä düşündülär onnar. Biz sade annattık, ne isteeriz olsun. Analar çıkardılar, bobalar, bilerim, ani katıldılar kimi erlerdä. Bizim var liţeyimizdä muzey. Muzeyin herbir, deyecez, payında tölä savaştık bir arası uşaklara göstermää, kendimiz birär süjet genä pay aldık, angı köşelerindä muzeyimizdä bibliotekayı kattık buraya, üürenmäk odalarını kattık, klasları. Hem dä kalanını da analar evdä nicä düşündülär, neredä düşündülär, orada çıkardılar. Topladı videoyu müdür yardımcısı küçük klaslarda Arnaut Evgeniya İvanovna. Saa ol, ona çok isteerim sölemää, deyni o da acıyêr bu işlän, makar kalêr kameranın dışankı tarafına. Katıldı üüredicilerimiz gagauz dilindän, üüredicilär küçük klaslardan, neçinki savaştık almaa, deyecez, burada uşaklar var altı klastan. Birini zorlatmadık. Sade girdik dä dedik, ani kim isteer katılmaa bölä videoya. Biz şaşa kaldık, ani çoyu istedi. Neçinki bizim küüdä uşaklar bakıncasına kasabalara taa çoyu lafederlär gagauz dilindä. Saa olsun analar da, ani bu dili yaşattırêrlar evdä dä, diil sade biz okulda. Da uşaklarımız var çok, ani lafederlär serbest ana dilimizdä. Biz bundan çok hodullanêrız. Hem dä bu ilineder, belli ki, derslerdä dä, meropriyatiyalara hazırlanmaklarda da, herbir işä çok sevineriz buna. Te güzündä yaptık bir büük yarmarka okulumuzda. Hepsi klaslar katıldılar. Analara dedik, yakışasıydı gagauzçadan da olsun, rumıncadan da olsun bir şeylär. Saa olsunnar, yazmışlar evdä, giidirmişlär uşakları, bulmuşlar oradan, buradan. Uşaklar geldilär gagauz giimlerinnän, ani yarmarkada, deyecez, satmaa bir şey, gagauz malını, gagauz imeklerini ne yapmışlar. Neri danışmêêrız, te kalpaa insan sormadı bizdä, kuşaa insan sormadı bizdä. O kendisi görer, ne biz isteeriz, hem dä ne lääzım olsun sonu. Biz annadêrız, ne sonu lääzım, ne toplayalım, getirelim onu, ani bir olsun, bir kırmızı çiziylän olsun temamız. Bu insan bulmuş kendi başına te ne lääzım uşaa deyni, köşecii yapmış. Öbür insan genä bulmuş kendisi. Danıştıynan bizdä dä muzeydä var ne vermää. Ama başladılar te taa az danışmaa. Sevinerim, ani tutêrlar evdä dä. Birisi deer, benim var üç çocuum, birini aldım, diktirdim. Da bän bilerim, ani öbürünä dä lääzım olacek. Kuşacıımız da var. Da sevinerim, ani te bu danışmamızlan insannar annêêrlar halizdän, ani o diil bir günä deyni lääzım, ama onu lääzım uşaan üreenä erleştirmää taa küçüktän o sevgiyi dilimizä, ani ötää dooru çok yıllar o yaşasın, diil bir günä, diil bir aya, ama bütün yaşamaya olsun. Siz nicä annadêrsınız, hem dä nicä göreriz örnektä, baalantı üüredicilerin, üürenicilerin hem dä ana-bobaların aralarında var. Var baalantımız. Yarmarka buna bir örnek, kär bu videoda, neredä işlemişlär analar, kendileri süjetleri, süretleri düzmüşlär, düşünmüşlär. Bu gözäl bir şey, çünkü bu üürenmä prosesinä dä görä isteniler. Baalantıyı nasıl, kiminnän tutêrsınız, Marina, siz? Üürediciylän, klas öndercisinnän mi? Kendinizdän var mı ideyalar, çıkêrlar, açan bir şey lääzım geçirmää? Nasıl bu olêr? Biz her kerä üürediciylän baalantı tutêrız. Ne lääzım olêr, her zaman yardım ederiz, severäk yardım ederiz çocuklarımıza. Onnar da kendileri severäk her erdä çalışêrlar, pay almaa, üürenerlär şiirleri dä severäk. Katılêrlar. Büünkü gündä birazcık buna erleştirer, ani telefonnara çıkarêrlar. Uşaklar alışık videoya, alışık nesä annatmaa, onnarı çıkarsınnar bir taraftan. Griş, dooru mu? Dooru. Telefon kullanêrsın? Kullanêrım. Kendin video çıkarêrsın? Çıkarmêêrsın. Artist gibi olmaa zordu mu bu roliktä? Diil zor. Videoda? Diil zor. Ama oynadın ölä, sansın halizdän dä ölä var. Te uşaklardan aşırı severim, ani onnarda yok o oynamak rolü. Onnar nesoy var, pak, temiz sürekli. Ölä dä göstererlär, ölä dä annadêrlar. Başka taa teklif edärsälär bölä videolara katılmaa, katılacan mı? Katılacam. Beendin işi, ölä mi? Beendim, çok beendim. Mamunnan ilin mi olêr, deyecez, evdeki işi yapmaa? İlin. Boban da mı katılêr? Osa taa çok mamunnan bir şey? Taa çok mamusuna? Taa çok mamu. Ama bobası da yardım eder. Ne lääzım olêr, her kerä çalışêr yardım etmää, bizä bilä bulmaa ne lääzım. Siz, Marina, nicä bulêrsınız bunu, ani te bu baalantı okulun hem dä ana-bobanın arasında lääzım mı olsun? Bu taa ilinlik sizä, analara, bobalara mı verer kolaylık kendi uşaanıza yardımcı olmaa, osa da uşaklara mı taa ilin olêr? Bu olmaa bir köprü mü ana-bobanın hem dä okulun arasında? Bän sayêrım, ani bu baalantı lääzım olsun hepsindä, üürediciylän ana-boba uşaklara da yardımcı olêr, bizä dä taa ilin, biz dä her kerä çalışêrız uşaklara yardım etmää. Bu baalantı lääzım olsun analar, bobalar arasında, üürediciylän, uşaklarlan. Hilal, ani bölä bir çalışmak bir erdä olêr, uşaklara da gerçektän ozaman taa ilin olêr. Bilerim, ani yaklaşêr şindi aprel ayında hepsi okullarda, uşak başçalarında bir ay sırasında gagauz dilindä türlü oluşlar geçirilecekler. Çünkü adanılêr ana dili yortusuna. Artık plannadınız mı bir şeylär taa yapmaa, geçirmää, ne var? Var 20-dän zeedä meropriyatiyamız plannanmış. Başlêêrız hazırlanmaa. Neçinki herbir uurun var, herbir meropriyatiyanın var tukmak günü, aftası var. Onun için hepsi sırasıncasına lääzım dizili olsun. Bu plannarı kurmak için büük bir teklif yapêr bizä genel üüretmäk müdürlüü. Bu üzerä katılêrız bu programmalara, onun plannarına görä, bizim plannarımıza görä, Gagauziya uurunda plannara görä. Da çalışêrız göstermää çocuklara bu meropriyatiyaların yardımınnan türlü terbiye etmäk uurlarını bizim adetlerimizä, dilimizä, kulturamıza yaşattırmaa, ani uşaklar bilsinnär, sevsinnär. Neçinki ayledä taa dar o bakılêr o yortular. Ama açan bir erdä hepsimiz bilä bir büük ayledä, okulda yapılêr bu işlär, klas uurunda mı, bir-iki klas uurunda mı, bütün okulun uurunda mı, uşaklar onu başka türlü kablederlär, başka türlü annêêrlar, çalışêrlar kimäsä benzemää, taa büük yaşta kişizlara mı, çocuklara mı, kim oynêêr mı, kim çalêr mı. Onun için çalışêrlar onnar da uurlara kalkmaa. Biz bunu göreriz, seçeriz bu uşakları. Da herzaman savaşêrız onnarı katmaa türlü meropriyatiyalara hem dä konkurslara, ani ilerlesinnär, kalmasınnar o uurda, angı uurda bulunêrlar. Var umudum, ani Grişa gibi bölä becerikli uşaklar, angıları gözäl lafederlär kendi ana dilindä, katılêrlar bu takım oluşlara, çok var liţeyimizdä. Uşaklarımız talantlı, uşaklarımız becerikli hem dä açık ürekli türlü, uşak başçasından uşaa başladıynan açmaa, estafeta vererlär sizä. Üüredicilerin dä elindä genä bir büük zaamet, gagauz dilini yaşatması da genä üüredicilerin, hepsi üüredicilerin üstünä yük gibi düşer, ama en önemlisi ayledän. Ayledän ne çekiler, küçüktän uşaklan lafedäsiniz, ilk günnerdän kulacında olsun ana dili, sesirgensin, seslensin hem dä sözündä, bu taa da paalısı. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza, annattınız, gösterdiniz. Bän dä tanıştım Gagauziyanın taa bir küçük vatandaşınnan. Marina, sizä dä saa olasınız bölä hayırlı uşak için. İleri dooru da baalantınız okul hem dä ana-boba arasından uşaklar aşırı olsun, ilerlesin. Gözäl ayınız da geçsin aprel ayında. Saa olasınız. Bän dä isteerim bizim siiredicilerimizä akıllarına getirtmää, ani musaafirlerimiz, tarayıcılar, aldılar ikinci eri "Gagauzsun, lafet gagauzça" yarışmasında, angısı Üüretim bakannıın uurunda geçirilendi. Bizimnän birliktäydi, en küçücüündän çekedecez, Georgiy Lefter, Todur Zanet adına liţeyin ikinci klasın üürenicisi, anası Marina Lefter hem dä Mariya Dmitrievna Çibanova, liţeyin öndercisi. Hepsinizä ii günnär dileriz. Programamız ilerleer. Kalın bizimnän.